Nyob rau lub sij hawm thaum cov hluas ntawd tau hais li ntawd rau yawg Vaj Nplhaib tag, ces sij hawm dhau mus cov hluas ntawd txawm dua kev dhau mus lawm. Tau ob peb hnub tom qab, ua rau yawg Vaj Nplhaib nws tau ntxhov siab heev li. Yam nkaus li muaj dab tsi daig rawv khuam rawv hauv yawg lub siab, uas nws pheej xav ntsoov hais tias yuav tsum tau mus leg, yuav tsum tau mus ua li. Nyob los muaj ib hmos yawg Vaj Nplhaib lawv pw lub sij hawm ntawd tab tom yuav kaj ntug qaib qua zom zaws, cas yawg Vaj Nplhaib txawm ntaus ib tug kub hnyiab hais tias muaj ib tug txiv nees dub tuaj tim no na, ya ntxiag los tsaws ntua rau pem yawg Vaj Nplhaib lawv qaum tsev. Ces hee lawm pem tuaj ua cas yawg Vaj Nplhaib tawm plaws mus xauj ua cas yog tib tug txiv nees xob dub nciab. Tiam sis tuaj tim na, yawg Vaj Nplhaib mus txog ntua ze ze zoo li nws siab seej kawg li. Thiab tus nees ntawd txawm muab yawg Vaj Nplhaib thawb thawb, ces yawg thiaj lam sim nce seb tus txiv nees no yuav zoo caij npaum li cas. Yawg Vaj Nplhaib txawm paj paws rau tus txiv nees dub ntawd nrab qaum, ces tus txiv nees dub ntawd txawm ya hlo muab yawg Vaj Nplhaib thauj ya kiag mus lawm lauj. Muab yawg Vaj Nplhaib pus kiag mus ib ntu kev deb tsawv, ces txawm mus poob rau ib lub zos. Lub zos ntawd ua li cas tuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to, yeej tsis muaj txog ib tug tib neeg nyob rau hauv lub zej lub zos li. Qaib npua khiav rwm sis tiam sis tsis quaj ib suab li ntag. Yawg Vaj Nplhaib thiaj li mus khob khob ib lub qhov rooj tas ho rov mus khob khob ib lub dua, los yeej tsis pom muaj ib tug neeg nyob rau hauv tsev li. Ua cas lub zos no yuav ntsiag to xwb es kuv yuav tsis tau pom dua ib lub zos zoo li no li. Lub sij hawm ntawd yawg Vaj Nplhaib ntsia kiag pem qaum tsev no ua cas pom tib tug dev dub nciab zom hniav zaig dhia kiag pem los, tib kaug rau yawg Vaj Nplhaib plab hlaub. Ces yawg Vaj Nplhaib txawm tsim dheev los, ob, pom kev kaj lug, tab tom neeg sawv los ua tshais zom zaws. Ces ua rau yawg lub siab tsis hwm li, ua cas lam ntaus ib tug kub hnyiab zoo li ntawd. Ob, tej zaum cov hluas ntawd tuaj tham li ntawd tag, ces ntshe kuv cov dab khawv koob yuav kom kuv mus rau lub zos ntawd los ua cas li lauj. Ntshe yuav tau mus saib ib tug tsawv pem hlob lawv seb yog ua cas. Tag kis ntawd yawg Vaj Nplhaib noj tshais tag ces nws txawm nqa ob peb tug xyab thiab tuaj mus rau pem nws tus hlob. Nyob rau pem nrab zos pem mas nws txawj txawj saib xyab kawg nkaus li. Tus hlob ntawd txawm saib xyab ces nws ntsuas ntsuas tag ces nws txawm hais rau yawg Vaj Nplhaib hais tias, Ob tub na, ntshe yuav muaj xwm txog koj na, yuav tau ceev faj koj tus kheej. Tsis dhau 10 hnub tom ntej no yuav muaj xwm tuaj txog koj, koj yeej meem npaj koj tus kheej tos. Kuv kiag los yeej tsis paub hais tias nws yog dab tsi, tiam sis kuv saib xyab mas muaj xwm zoo li ntawd, koj yuav tsum tau ceev faj koj tus kheej. Ces yawg Vaj Nplhaib thiaj txawm los tsev lawm, los nyob xav ua cas ho lam ntaus ib tug kub hnyiab zoo li ntawd thiab. Txij li thaum cov hluas ntawd tuaj es lawv tuaj tham li ntawd rau yawg tas ua cas ua rau yawg yuav xav thiab yuav ntxhov siab ua luaj li. Ces nyob nyob los muaj ib hnub, nyob rau cov hluas ntawd lub zos mas deb kawg nkaus li, yog hais tias caij nees sam nees ntws mus mas ib hnub tsis so li mas thiaj li yuav mus txog. Mas nyob rau lub zos ntawd ces txawm muaj ob kwv tij phim nyuj vais nyob rau lub zos ntawd. Ces ob kwv tij phim nyuj vais no tos nrhw cov neeg uas mus pw nruab liaj nruab teb los yog mus tsham zoov tsham tsuag es mus tsawg tsawg, ces tos nrhw yuav npaj tom xwb na. Ob tug phim nyuj vais no mas tsis tsim kawg nkaus li. Nyob los muaj ib hnub ces txawm muaj peb txiv tub. Peb txiv tub ntawd mas yeej tsis tau luag mus tsham zoov tsham tsuag li, tab sis mas yuav mus ua liaj ua teb ua qav ua num nyob rau nram teb, ces txawm mus pw rau nram teb. Xyov yog dab ua siab thiab los xyov yog dab vaj dab tsev tsis pov, twb yuav tsaus ntuj tav lub caij uas neeg twb yuav los tsev, los vaj los tsev zom zaws lawm, ces tus txiv txawm hais rau tus niam hais tias, Ob pog thaub, pog laus, koj coj cov me nyuam yaus nej mus tsev na, zoo nkaus li muaj muaj nas thiab nas pheej txo txo tej nplej tej pob kws thiab. Es kuv ob tug tub thiab kuv peb pw nram teb no, es ib chim tsaus ntuj peb kab teeb tua nas raws qab teb luag teb tso, tag kis nej ntim tshais tuaj peb noj, peb mam li rov qab la nplej dua. Rau lub caij ntawd mas cov nplej tab tom ua plab zom zaws ntag. Cov niam tub thiaj li txawm hais rau tus txiv hais tias, Yawg thaub, tsis tau luag pw os, tej neeg zej zog neeg teb neeg chaw twb tsis muaj leej twg pw li. Tsis tau luag pw thiab ces peb mus tsev os, tej niag teb no ces ua tsawg niaj tsawg xyoo los yeej tsis tiav, yus txoj sia muaj nqis dua lawm es peb mus tsev xwb os. Tus txiv txawm hais tias, Peb twb peb leeg thiab peb twb muaj phom lawm, nyaj tsis ua li cas. Ces cov niam tub thiab neeg zej zog uas los tsev lawv los lawm tag. Lub sij hawm ntawd tab tom yuav tsaus ntuj hnub yuav poob qho, ces tshuav peb txiv tub nyob rau tom teb txawm rauv taws ncho pa puj po puj po, ces txawm hnov suab sib tham luj loos luj loos puag tom hav dej tuaj. Tham npaum nkaus li ob kwv tij sib tham lus plis plos plis plos tod tuaj ntag. Koj mloog zoo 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 nkaus li sab laj ib lub rooj sab laj dab tsi, koj tsis ua zoo mloog kuj zoo li neeg tham lus tham pem tom hav dej tod tuaj xwb. Pob, twb lig tas npaum no lawm es tseem tshuav leej twg mus pla hav zoov los yog mus teb los ho los sib tham tom hav dej tod thiab? Neb sim mus xauj seb. Lub ncauj hais li tab sis lub siab xav kiag tias, Ob, tsis khwm os. Rau qhov hais tias nyob rau cheej tsam no yeej hnov moo ntsoov hais tias muaj ob kwv tij phim nyuj vais mas muab muab neeg pw nruab liaj nruab teb heev li. Ob tug hluas los kuj tsis tau luag thiab, txawm tawm plaws nraum zoov kom nyo rau ib nyuag qho tom ntej ncav ncav caj dab xauj xauj tsis muaj dab tsi, rov qab los los hais tias, Ob, thaub, tsis pom muaj dab tsi thiab. Ob tug hluas ua cas yuav txawv ua luaj li, txhia niaj txhia zaus peb pw neeg coob twb tsis ua li cas thiab los sav, ua cas hmo no yuav txawv ua luaj. Kav tsij kaw qhov rooj kom khov khov rau, txawm tsis tau tsaus ntuj los kaw qhov rooj rau es txhob mus nraum zoov lawm. Ua zoo ncu neb lauj kaub mov txhob pub kub hnyiab li na. Hmo no ntshe tsis khwm qhov yuav mus kab nas vaj ob tug hluas, ua hmo rau peb nej tso pw xwb. Ces lawv noj hmo tsuag tsuag tas lawv txawm nce chaw pw xwb. Ua cas txawm sim rov qab hnov tham nrov pis puas pis puas puag tom lawv qhov chaw ce dej tuaj dua. Tham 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 ntsiag zog lawm hnov khiav tib tooj tib tooj tib tooj los txog ntua ntawm qaum tsev li ib lub ntsis ntoo xwb ntsiag zog ntawd lawm. Ntsiag to li lawm ntag, hnov plas tau laub saub zom zaws pub pem tej kaum toj kaum hav txias zias tuaj xwb ntag. Hnov tej suab kab npis kab zias quaj hmo ntuj quaj zom zaws rau ub rau no xwb. Tug hluas, leej twg khiav los txog pem qaum tsev pem ntsiag lawm. Hmo no mas tsis khwm li na, kav tsij kho neb ob rab phom kom zoo zoo, ntshe muaj xwm tsis zoo xwb lauj. Txiv txawm hais li ntawd rau ob tug tub, tus tub hlob mas twb yog plaub meem xeeb tub lawm na, hnub nyoog li 35 36 ntawd lawm. Ho tus tub nrab ntawd ces twb ob meem xeeb tub, hnub nyoog thaj tsam li 28 29 30 xyoo lawm. Ho leej txiv ces twb 60 tawm xyoo, peb tug ntawd ces yeej paub paub tab lawm. Ob tug hluas ne, npaj zoo zoo na, ntuj teb tag hmo no lam khiav tig toog li no, yeej tsis yog neeg li lawm. Ces peb txiv tub tsis tau luag li lawm, sawv tsees los rauv taws ciaj lam lug ntag, tuav rawv phom rau hauv tes xwb lub sij hawm ntawd yeej tsis tau luag li lawm ntag. Ua cas tos lawv nco xwb txawm sim rov qab khiav tig toog tig toog tig toog rau puag tom hav dej ces txawm sim rov qab tham plis plos plis plos plis plos puag tom hav dej tuaj, txawm hnov zoo nkaus li neeg ntxhua khaub ncaws puag tom hav dej tuaj ntag. Poog poog, ub, ob tug hluas, tsaus ntuj teb nti no leej twg tseem tuaj ntxhua khaub ncaws tom hav dej tom thiab, tsis khwm kiag li ntag na. Yeej yuav tsum yog muaj xwm tsis zoo lawm xwb ntag, kav tsij kho phom kom zoo zoo na. Cas lub sij hawm ntawd txawm sim hnov xuav kuj kaub tom hav dej los ntag. Txawm sim hnov tham meej ntsiav ntag hais tias, ua, lawv cov nplej mas zoo tiag tiag lauj, plab lawm tiag yuav tau noj lauj. Tham lus meej ntsiav li no tom kwj ha los, ces peb txiv tub ces tsis paub hais tias tshee los tshee os tsis pom qab hais ib lo lus twg. Leej txiv ces hwj txwv co laim ntoom, ho ob tug tub ces npaum nkaus li ncuav nplaum qhov ncauj xwb hais tsis tau ib lo lus li. Ua cas tham pis puas pis puas tod los nplej zoo heev lawm tiag lauj, yuav tau noj tiag tiag li ntag no lauj. Los txog ntua rau nraum zoov ces txawm hais tias, ab, koj hu ua ntej seb, koj hu seb lawv puas nyob lawm. Ua yog nkaus ib yam li peb tib neeg ntag no na. Khob khob qhov rooj nrawj nrawj nrawj, puas nyob lawm os? Thaub los hais tias, me tub na, tsis teb li ntag na, nyob twj ywm na. No mas yog dab xwb ntag. Nrawj nrawj nrawj, puas nyob tsev lawm? Tuaj tsham zoov es tsaus tsaus ntuj los Thov nej tsev so, yog nej tseem nyob hauv tsev no thov qhib qhov rooj. Nrawj nrawj nrawj, me tub na nyob twj ywm xwb na tsis qhib li na. Ob tug no ces yog qhib los hauv tsev no ces tuag xwb ntag peb na. Thaum no ces ob kwv tij phim nyuj vais nyob nraum zoov nraud npau taws lawm thiab lawv tsis qhib qhov rooj na. Ces txawm hnov nrov pij pooj pij pooj npaum nkaus li nyuj sib caum sib tshov dua ntais rau pem qaum tsev pem lawm uas nws nplej qaug loo rau pem. Tib pliag zoj xwb ces hnov tsuag rau saum qaum tsev lawm ntag lauj. Koj yeej hnov taug tus yees saud mus mus los los ntag. Qhov hais tias lawv cov tsev teb ntawd mas lawv tsuav nruab coj los vov xwb ces nrov nrov kawg li. Yog tias muaj dab tsi raug saud thiab muaj dab tsi nyob saud ces yeej hnov nrov nrov kawg li. Ces peb txiv tub ntawd yeej tsis pub lub qhov cub tuag li ntag, tuav rawv phom xwb. Ces khiav nrov nkij nkhaj nkij nkhaj saud tawg loo phom rau lub caij ntawd mas phom Hmoob xwb, rau ntua nrov nphab rau ncho pa lug xwb. Cas txawm sim hnov tib plhaw rau lub ces kaum tsev lub qhov muag tsev sab tod lawm ntag. Hnov kiag tsuj cov nruab tod mas nrov nkij nkhaj nkij nkhaj rau ub rau no xwb. Peb txiv tub ntawd tua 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 ib tag hmo tsis paub hais tias cov uas xyoob vov saud mas tawg dawb vog xwb na. Tshuav pom hnub qub lawm xwb ntag na lub sij hawm ntawd na. Tua tua tua, suab phom tshuaj phom yuav tas tiag tiag li lawm, rau qhov hais tias lub caij ntawd los neeg los txawm txom nyem thiab lab lab las li, ces yeej tsis muaj mos txwv tsis muaj tshuaj phom suab phom tua li niaj hnub nim no, tsuas yog mus tsoo tej niag txhais zeb txhais yias coj los ua suab phom tua xwb. Thiab phom Hmoob mas yog koj tua ntev lawm ces yeej hnov tsw kub hnyiab ntxiab ho ntsej muag ces nplaum ntxias thiab tes taw tej ces dub nciab lawm xwb. Xyoob mas tawg dawb vog xwb. Leej txiv thiaj li hais rau ob tug me nyuam hais tias, tsum txhob tua lawm ob tug, tua twb tsis raug li. Ib chim peb cov tshuaj thiab cov suab phom tas ces cia li los muab peb xyuas hauv no xwb, peb yuav ua li cas? Nyob twj ywm seb nws yuav ua li cas. Ces lub sij hawm ntawd cia li muaj ib tug duab dub ncia no na. Lub sij hawm ntawd zoo li koj kab teeb rau tej pob ntoo los yog tej tsev tej muaj ib tug duab dub ncia ntis tag li ntawd. Xaub xuav saum ru tsev los khwb nkaus leej txiv poob nrov poog ntawm ntug cub xwb ces ob tug tub tsis paub ua li cas li lawm, cia li ruam tag li lawm. Tus duab ntxoo ntawd rov qab ploj ntais rau saum ru tsev lawm xwb, ces leej txiv tuag ku rau ntawd plaub lub qhov kaus dub ncia ntag. Ces leej txiv tuag kiag rau ntawd, ntshav ces txuas ntsos npaum nkaus li koj tua npua xwb. Ob tug tub ces sib khawm rawv quaj los quaj ntshai los ntshai tsis pom qab yuav ua txog twg. Ntawd ces nkawd txawm hnov zoo li ob tug poj duab dub ncia ntawd zoo nkaus li ib nthwv cua ploj ntais rau pem qaum teb pem luag teb lawm xwb. Txawm ntsiag to ploj rau pem lawm. Ob, leej txiv tuag tiag tiag li lawm lauj, ntshav ces txuas ntsos txias txev xwb. Ob tug tub ces tsis pom qab yuav ua txog twg, quaj los quaj hu ntuj los hu ntuj. Tsuas muab tus txiv tsaws coj mus pw rau saum txaj thiab muab pam coj los vov rau. Ces ob kwv tij txawm los zaum sib ntsauv ntawm lub ntug cub ib hmos kaj ntug txoog. Ces ob kwv tij txawm muab qhov rooj khi zoo zoo rau thiab nrov rig los rau pem zos. Los pem zos, cov nyob pem zos ua tshais twb tsis tau siav nkawd twb los txog lawm. Ua cas thiab? Tsis tau lauj niam lauj, nag hmo ces nej los lawm ces phim nyuj vais los hem peb ib hmos ces phim nyuj vais muab txiv tom tuag rau pem teb lawm lauj. Ces zej zog ncha lauj, lub zos tsis loj heev thiab. Ces lawv txhua leej txhua tus thiaj li sib pab tuaj muab leej txiv kwv nram teb no coj mus ua dab ua qhua nyob rau pem tsev. Li lawv thiaj sib sab laj hais tias ntshe yuav muab tus laus tso li peb hnub mam li pov tseg. Yog li cov laus neeg nyob rau hauv zos hauv thiaj li sib sab laj zom zaws. Lub sij hawm ntawd cov hluas uas mus ua luam rau tom yawg Vaj Nplhaib lawv lub zos los kuj rov los lawm thiab. Tham rau nej lauj, peb mus ua luam txog rau puag tom lawv lub zos tod mas muaj ib tug yawg laus hwj txwv dawb paug, nws lub npe hu ua yawg Vaj Nplhaib no mas nws txawj khawv koob thiab nws paub txog cov tso nyuj ciab tua dab phim nyuj vais no. Yog hais tias nej muaj kev ntsim siab zoo li no mas saib nej puas yuav mus thov nws tuaj pab nej xwb lauj. Lub sij hawm ntawd cov laus paub tab hnov xaiv thoob tshib ntog nrog nyob rau hauv lub zos hauv thiaj li hais rau lawv tias, Ub, thaum zoo li no lawm ces kav tsij thau nyiaj coj los muas thiaj li yuav pab tau lawm xwb, kav tsij npaj roos mus caum nws tuaj pab peb. Thiaj li tso kiag peb tug hluas paub tab, caij kiag peb tug nees sam nees ntws tib hnub txog ntua rau tim yawg Vaj Nplhaib lawv lub zos. Nug tsuag tsuag tau yawg Vaj Nplhaib tsev, ob lub tsev yog nyob nram qab zos ntawd ntag. Nrov rig mus txog ntua thiaj li txhos caug ntua pe kiag yawg Vaj Nplhaib thov muaj txiaj muaj ntsig, muab kiag tus khais rau. Yawg Vaj Nplhaib thiaj li hais rau hais tias, Cov me nyuam, ua li no los txhob ntshai, kuv yeej paub zoo hais tias yuav muaj xwm tuaj txog kuv zoo li no lawm, tiam sis twb tsaus ntuj lawm thiab ces hmo no peb pw ntawm no, tag kis kaj ntug tso peb mam li mus rau tim nej zos. Yog li ntawd lawv thiaj txawm pw ntawm yawg Vaj Nplhaib lawv lub zos ntawd ib hmo, tag kis kaj ntug lawv thiaj li sam nees ntws mus rau puag tim lawv lub zos. Ces tus yawm laus tid lawv muab tha nyuam qhuav tau ib hnub thiab ib hmo xwb. Ces yawg Vaj Nplhaib thiaj li mus pw rau lub tsev pem toj. Lawv yeej mob siab kawg tab sis tam sim no yus neeg tuag lawm ces cia muab ua dab ua qhua kom dhau tso mam li nrog yawg Vaj Nplhaib tham. Yawg Vaj Nplhaib thiaj li mus so rau lub tsev pem toj, mus ntev ntev ib hnub mam li mus txog thiab sab sab heev li. Yog li yawg Vaj Nplhaib thiaj li mus nrog lawv ntsauv tus tuag ib pliag ces nws txawm mus pw so lawm. Lub sij hawm thaum nws mus pw so, ua cas qhov muag tawv tawv, ho lub niag suab qeej suab nruas nrov ntawd cia li nrov nrov, cia li muab yawg xwv, yawg cia li tsaug zog mus nrog rau lub suab qeej suab nruas ntawd lawm. Ua cas tos nco yawg Vaj Nplhaib txawm siv mus tshwm txog rau ib lub zos, lub zos ntawd mas zoo nkaus li yawg Vaj Nplhaib twb tau tuaj dua ib zaug lawm. Yawg txawm mus so tau rau lub tsev sab pem, nyob rau sab nrad yawg qab tsib taug uas yawg mus so ntawd ces ho txawm muaj ib tug neeg tuag nyob rau sab nrad zoo nkaus ib yam li saum neej no thiab. Yawg thiaj li taug kev mus ncig ncig rau hauv lawv lub zos, ncig mus txog rau tom plawv zos ua cas txawm pom ib co nplog txhos caug zom zaws ho muaj tsib tug hauj sam, ob tug laus ua ntej ho peb tug hluas zog lawv qab. Taug kev thov mov raws kev los yawg Vaj Nplhaib thiaj li ntsia ntsia no ua cas, au, yog kuv tus xib hwb laus thaud muab tus nyuj ciab rau kuv sav. Tus hauj sam laus ntawd yog kuv tus xib hwb laus lawm tiag tiag. Tiam sis qhov zoo li ntawd mas twb yog lub suab qeej suab nruas ntawd rov qab muab yawg Vaj Nplhaib kib rov qab mus rau yav ntuj qub qab thaum ub lawm. Cas tus yawg hauj sam laus ntawd ho txawm taug kev thov mov rau ub rau no, ces nws txawm los pom yawg Vaj Nplhaib, nws thiaj li hais rau yawg Vaj Nplhaib hais tias, Me tub, ua cas koj twb ploj tau ntev tav niaj teb no lawm, es nthwv cua twg ho muab koj ntsawj rov qab tuaj txog ntawm no? Zoo, koj lawv kuv qab tso, peb mus tim vaj hauj sam, kuv muaj lus nrog koj tham na. Sij hawm ntawd yawg Vaj Nplhaib thiaj li txawm raws cov hauj sam ntawd mus rau tim lub vaj hauj sam. Lub sij hawm thaum mus txog lawm, tus yawg hauj sam laus ntawd thiaj li hais rau yawg Vaj Nplhaib hais tias, Me tub, paub hais tias muaj ib qho teeb meem ua rau koj hnyav siab heev li tau ntau hnub no, koj yeej ntxhov siab thiab nyuaj siab kawg nkaus li. Nkaus li koj noj mov daig koj caj pas, haus dej lawv los yeej tsis nqis li puas yog? Hnub no na, lub suab qeej suab nruas nram qab zog nrad rov qab coj koj tuaj txog thaj chaw qub yav ntuj puag thaum ub. Qhia rau koj na me tub na, ob tug neeg uas koj yuav mus tawm tsam nrog rau nkawd zaum no mas nws tsis zoo li cov neeg uas koj twb ntes tau lawv yav tag dhau los lawm. Ob kwv tij ntawd mas yog ob kwv tij phim nyuj vais na. Tus tij mas yog ib tug hauj sam laus uas nws txawj txawj khawv koob txawj txuj ci, nws yeej tsis noj nqaij li. Nws yog ib tug hauj sam uas mus nyob cas xim rau puag pem hav zoov li ib ob hlis mam li los txog nram vaj no ib zaug xwb. Nws mus thiab mus ces nws thiaj li mus ciaj ua ib tug phim nyuj vais lawm na. Ho tus kwv mas yeej yog cov phim nyuj vais nyob rau lub zos ntawd, es nws mam li mus zeem, nkawd mam li sib zeem ua kwv tij nyob rau lub hav zoov ntawd xwb. Mas tus kwv mas kuv ntseeg hais tias koj yuav tsum kov yeej xwb. Ho tus tij mas yog ib tug hauj sam laus mus ua phim nyuj vais xwb. Mas tub na, koj yuav kov tsis yeej li. Tiam sis kuv muaj ib yam khoom kuv yuav muab rau koj, koj nqa kuv yam khoom no mus, koj rov qab mus txog hauv lawv lub zej lub zos mas koj thiaj yuav tua tau ib kwv tij phim nyuj vais ntawd. Ces lub sij hawm ntawd tus yawg hauj sam laus thiaj txawm muab tau ib rab taus xob daj rhuv rau yawg Vaj Nplhaib. Tus hauj sam laus ntawd thiaj li txheev khawv koob los yog lus Nplog lawv hais tias txheev ua kha thas rau rab taus xob ntawd tib si. Tub na, kuv hais rau koj, yog thaum koj siv koj cov nyuj ciab nyuj ncau tua nrog ob kwv tij ntawd, yog siv kawg txuj tsis tau lawm, lub sij hawm ntawd yog koj saib rab taus xob no yog hais tias nws ntsuab ntsuab lawm, ces koj yeej meem khiav kom deb, koj yeej tawm tsam tsis yeej nkawd. Tab sis yog thaum twg koj ntsia rab taus xob no yig ntsa ntsa daj rhuv lawm mas, lub sij hawm ntawd mas koj thiaj li yuav tua yeej na. Lub sij hawm ntawd yawg Vaj Nplhaib txawm khoov mus, tus yawg hauj sam laus plhws plhws nws taub hau tas, ua cas lub sij hawm ntawd nws txawm siv tsim dheev los hnov suab qaij suab nruas nrov nrov lawv twb ntaus rau thaum yav kaj ntug ntawd lawm. Ces tsim dheev los txog siav ib zaj tas tawm ib ce hws, tshuav ib yam dab tsi kuv tsis nco qab lawm. Xav xav ub yog tus yawm xib hwb hauj sam laus ntawd twb muab tau ib rab taus xob tooj rau kuv nqa los, xuas xuas no ua cas hnov lub lub hauv hnab tsho ntag ub, xuas kiag no ua cas tau ib daim taus xob kuj tsis loj heev thiab. Tiam sis koj ntsia mas yeej yog kiag rab taus ntag no na, tab sis nws yog daim tooj daj daj xwb. Ces tag kis ntawd thaum sawv ntxov rov qab mus ntsauv nram tus tuag nrad tham paus rau ntsis tag, nyob tau ob hnub muab tus tuag hauv zais tag, ces lawv cov tswv cuab tswv zos hauv thiaj li nrog yawg Vaj Nplhaib tham hais tias, qhov sawv daws tuaj caum koj cia koj nyob ntau hnub, yeej paub tias koj muaj qav muaj num ntau nyob tom vaj tom tsev, tab sis yeej vim yog hais tias sawv daws tseem khuam qhov hauj lwm no lawm. Mas hnub no hais rau koj ne, muab tus khais txog, thov koj dag koj zog txog lawm mas koj yeej meem pab peb ntag. Koj ho yuav pab tau peb li cas xwb, rau qhov hais tias ob tug tsiaj no mas tsiv heev kawg nkaus li. Peb nyob rau sab no ces hais txog pw nruab liaj nruab teb ces yeej tsis tau kiag li na. Yog hais tias pw ces yeej yuav tsum muaj teeb meem muaj txhwm txheej tsis zoo xwb. Seb tsam no koj yuav pab peb li cas xwb. Ces yawg Vaj Nplhaib thiaj li xav xav tas nws ntsuas ntsuas ntiv tes tas ces nws thiaj hais rau lawv hais tias, Ob, tau zoo sij hawm heev thiab mas yuav yog tag kis yav tav su na. Tag kis yav tav su ntawd mas yog sij hawm zoo lawm. Hais ncaj kuv tsis yuav neeg ntau na, kuv tsuas yuav ob tug nrog rau kuv peb peb leeg xwb. Ob tug ntawd mas tsuas yog pab mus rauv lub qhov cub rau kuv kom qhov cub txhob tuag nkaus xwb. Li ntawd ob tug tub uas tus yawm laus ntawd nws tuag ntawd ob tug tub thiaj li txiav txim siab nrog yawg Vaj Nplhaib mus. Lub sij hawm ntawd tag kis kaj ntug sawv ntxov thaum lawv noj tshais tag lawv thiaj li npaj tuaj mus. Ob tug hluas ntawd ces yeej npaj phom khov kho ntag, ho yawg Vaj Nplhaib ces tsuas yog khuam tib lub hnab dub dub ntawm nws lub duav xwb. Ces lawv txawm npaj tuaj mus, thiaj li txawm nrov rig mus ti nkaus nram teb. Ces lub sij hawm ntawd lawv cov nplej twb pib paim zom zaws lawm. Nram teb qab ntug ntsuab xiab hliv cua laws, ho niam no mas ya zom zaws qab teb luag teb. Ces yawg Vaj Nplhaib xav xav, Ab, ua no ob tug hluas, nram tsev teb yog qhov chaw tsis tshua zoo thiab tsis zoo nyob. Yog li peb tuaj no yeej yog tuaj nrhiav luag ces cia peb mus thawj luag. Yog li ntawd yawg Vaj Nplhaib thiaj li ua ntej loo, thiaj li nrov rig mus rau pem luag teb, maub mus ib qho nyuag deb tsawv li ib thaj nyuag me nyuam qub teb rau pem. Lawv mus txog rau pem lawm thiaj tseem pom muaj ib tsob vaj khaum loj heev li nyob rau pem. Yog li yawg Vaj Nplhaib lawv thiaj li mus zaum rau hauv tsob qab vaj khaum no. Ob tug hluas lob taws coj mus rauv rau seb kuv ua me ntsis hauj lwm seb ho yuav zoo li cas na. Nkawd thiaj li ntsaub taws rau pa taws ncho thoob plaws lub hav zoov ntawd, tsw pa taws ntxiag xwb ces tus phim nyuj vais no mas heev tas tas li no na, tsw pa taws li ntawd pem hav zoov xwb ces tuaj ntag no. Lawv nco xwb ces ntuj dub nciab lauj, cua hliv laws hov, ntuj dub nciab xyoob ntoo co qis txoog li. Hos cov ntoo loj nyob rau hauv hav zoov mas sib qoj nrov qev xwb ntag lauj. Thiab koj ntsia nyob rau ntawm lub ntug qhov cub mas cov nplooj qhua mas ntxeev kiag ntxeev kiag ntog lam xwb ntag. Ua loj zus loj zus xwb ces yawg Vaj Nplhaib hais li no, Ob tug hluas, ob tug hluas na, kuv tsis pub neb sawv mas neb tsis yeem sawv li. Neb zaum twj ywm, zaum txhos caug muab luj taws ntsaws qhov quav xwb ntag na. Neb tsis zaum li no mas tsis tau li, ob tug no mas heev heev li lawm. Yawg Vaj Nplhaib thiaj li txheev kiag ib txoj khawv koob twv phim nyuj vais na. Yawg ua tsuag tsuag txoj khawv koob rau tus taws taws ces yawg thiaj li muab tus taws taws txawb kiag rau pem hav zoov. Ua nws txim ntas ntua liab vog xwb ces ua suab ngij ngooj pem tsob qaum vaj khaum pem tuaj ntag. Ua suab ntas ntua pem tuaj mas koj mloog mas zoo nkaus li av ntseeg kaws qeeg kaws pem tuaj xwb ntag. Mas cag ntoo mas sawv tsees sawv tsees ho av mas su zog su zog pem tuaj xwb ntag. Sij hawm ntawd yawg Vaj Nplhaib saib kiag cov nyuj ciab los yeej ua heev heev li lawm, yawg thiaj li saib kiag hauv lub hnab qhib kiag hauv lub txwm muaj ob tug nyuj tooj thiab ob tug nyuj ciab. Tug nyuj ciab nyob rau hauv mas koj yeej tsis pom nti li ntag, tiam sis koj mloog mas yeej tshuab nrov plej ho yeej nrov mli mlaug xwb ntag no no. Hnov ua tswb mas nrov nrij nreej xwb ntag no na. Ob tug nyuj ciab ntawd thaum ciaj sia tuaj, yawg Vaj Nplhaib thiaj li txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob rau ob tug nyuj ciab ntawd, Au, txog neb caij neb nyoog neb yuav nrhiav noj nrhiav haus ces neb yeej meem mus lauj. Ob tug nyuj ciab ntawd nrov les npaum nkaus ob tug kab quav nyuj lawm tib pliag xwb. Muaj ib tug mas quaj lub suab soob soob mas quaj tse le tse le no puag pem, quaj rau ub rau no xwb mas quaj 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 puv nkaus tej roob tej hav ntawd li lauj. Tus uas lub suab soob zog ntawd quaj suab ntsiag kiag xwb ces nws tuag kiag lawm. Tiam sis tshuav tus loj uas yog tus hauj sam laus mus ua tus dab phim nyuj vais ntawd. Yawg Vaj Nplhaib thiaj li saib zoj, ob tug nyuj ciab no xwb ntshe tsis khwm lauj. Yawg thiaj li txiav loo tau ib yav xyoob coj los phua tsuag tsuag tau ib co ncau ua dog dig hiab tsuag tsuag tau kiag ib tug nyuj ncau, txheev tsuag tsuag khawv koob tshuab kiag rau nws ciaj sia, tso plhuav nws ya plho nrov les mus lawm thiab. Ho loo phua tsuag tsuag phua tsuag tsuag hiab tsuag tsuag tau kiag ib tug tshis ncau, tshuab loo khawv koob rau nrov les mus lawm thiab. Nyob rau lub hav pem mas koj mloog mas npaum nkaus li muaj ob lub tsheb kaum av nyob pem nrau kev ntag. Koj mloog mas ntoo loj mas cov nreej mas hnov nrov nthaj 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 qeb voog, hav yeem laws puag pem hauv hav tuaj lawm xwb ntag. Mloog mas npaum nkaus li ntxhw luag cav pem los mas nrov zawg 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 zawg, tsis tsuj toog no rau tom tej lawm. Ua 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 ib tug nyuj ciab thiab tus tshis ncau nrov rig rov qab los ua nws tus tshis ncau ntawd ces khaub hlab tas li ntag. Tus nyuj ciab ces kub ntswj tas li ntag. Tshuav tus nyuj ciab loj uas tus hauj sam muab thiab tshuav tus nyuj ncau lawm xwb. Ces yawg saib zoj, ob, tsis khwm li, plaub tug twb kov tsis yeej, tam sim no tshuav ob tug lawm xwb mas yuav ua li cas thiaj li kov yeej lauj? Thaum ntawd yawg Vaj Nplhaib thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob tshuab kiag rau rab taus xob tso ya nrov meej mus lawm xwb. Tib pliag ntshis hnov xob tua nrov toog ua nws yus pob ntseg mas nrov zib puag pem hauv hav tuaj xwb. Xyov yog ua li cas li pem npaum nkaus tawg ib teg nplaum tag nrho ces cia teb ntsiag moo to lauj, tsis hnov ua ib lub suab sab li ntag. Thaum ntawd na, ntsiag to xwb ces ntev lauj, thaj tsam li 20 30 nas this ntawd yeej tsis hnov ua suab sab li ces yawg Vaj Nplhaib thiaj li txheev kiag zaj khawv koob ntxias kom cov nyuj ciab thiab cov taus xob ntawd rov qab los. Tus phim nyuj vais pem heev dhau li lawm ces ua rau ob tug nyuj ciab ntawd qub qub kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd yawg Vaj Nplhaib thiaj li hais rau ob tug me nyuam ntawd hais tias, Ob tug tub na, neb zaum zoo zoo ntawm neb, neb tsis yeem sawv li na. Yog li lub sij hawm ntawd yawg Vaj Nplhaib thiaj li txheev tsuag tsuag nws txoj khawv koob ntxias, ntxias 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 ces tus nyuj ciab thiab tus nyuj ncau thiab rab taus xob ntawd mas yeej pom tsis tseeb li na. Koj ntsia ces dub muag txoog zoo nkaus li tus yoov ya nrov les rau tom tej nplooj xyoob lawm, tos nco xwb ya nrov les rau saum tej ntsis ntoo lawm xwb. Tiam sis yog hais tias nws ya mus raug nplooj mas tej nplooj tu nrho xwb na, tsis yooj yim kiag li na tsoom mloog sawv daws na. Yawg ntxias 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 ya los mas yeej dub nciab zoo nkaus li tej mus doom ya nrov voos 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 rau ub rau no, tsuas hnov nrov npij npawj tod npij npawj tod xwb ces ntxias ntxias ib pliag pom rab taus xob poob nrov khooj saum ntoo los nkag plho rau hauv yawg Vaj Nplhaib lub txwm lawm. Rov qab ntxias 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 dua ib pliag pom ib qho dub lus ya los nrov phooj ib niag ntoo poob nrov paum rau hauv yawg Vaj Nplhaib lub txwm lawm thiab. Saib kiag ua cas yog tus nyuj ciab kub mas nkhaus tas li, tiam sis ho tseem tshuav tus nyuj ncau lauj. Ntxias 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 zaum no ntxias tsis tau lawm ces yawg Vaj Nplhaib thiaj li hais rau ob tug hluas hais tias, Ob tug hluas, neb nyob qhov no tos ib pliag, kuv nce mus pem roob pem ib pliag kuv mam li los. Thiaj li caum ntxias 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 mus rau pem roob ntawd mas ua rau tus nyuj ncau ntawd mas qus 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 nrau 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 tej hav tsawb liab raws tus kwj ha ntawd mas ntsoog ntxaws rau ub rau no xwb. Yawg thiaj li ntxias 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 mus txog rau puag pem hauv hav. Kawg nkaus thiaj li ntxias tau tus nyuj ncau ntawd mas nrau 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 phim tas khi tas li. Yawg Vaj Nplhaib thiaj li rov qab los txog ntawm no hais tias, Ob tug hluas sawv tau lawm, tsis muaj dab tsi lawm, tab sis rauv lub qhov cub kom ciaj loj me ntsis kuv yuav ua hauj lwm. Kwv tij ntawd thiaj li txawm ntsaub kiag lub qhov cub ciaj loj zog. Yawg Vaj Nplhaib thiaj li tshuab kiag khawv koob rau tus nyuj ncau ntawd tu siav kiag, yawg thiaj li muab pov hlawv kiag rau hauv qhov cub lawm. Cov khoom uas koj xeem ua tshiab ntawd ces thaum koj yuav rov qab los tsev lawm koj yuav tsum tau muab hlawv. Ho yog cov uas koj yeej ib txwm yug tiv tua koj los yog nqa nrog nraim koj lub cev ces koj thiaj li nqa rov qab los. Yog hais tias koj tsis muab cov ntawd hlawv ces tom qab yuav ua teeb meem los rau koj tus kheej. Yawg Vaj Nplhaib thiaj li hais rau ob tug tub ntawd hais tias, Me tub, tsis ntshai lawm, sawv los peb yuav npaj mus tsev. Lub sij hawm ntawd hnub twb qaij nroos puag tim npoo roob lawm, yog li lawv peb leeg thiaj li txawm sawv kev los mus tsev. Lub sij hawm thaum lawv los txog rau pem zos no, yawg Vaj Nplhaib thiaj los piav paus ntsis rau lawv hais tias, Ob, tsis ua cas lawm nawb. Tug no mas yeej tsiv yeej nyaum kawg nkaus li, yuav luag raug kuv ntag na, tshuav me me ces yeej raug kuv kiag lawm. Tiam sis zoo qhov kuv muaj rab taus xob tooj no pab kuv, kuv thiaj li tsis ua li cas. Ob tug no mas ib tug yog tus phem, yog tus tij laug ntawd mas thaum ub mas nws yog ib tug hauj sam laus uas nws tsis tsiv kawg nkaus li thiab nws muaj txuj ci khawv koob heev. Yog li nws mus ua phim nyuj vais lawm nws thiaj li yog ib tug uas muaj txuj thiab txaus ntshai heev li. Tab sis hnub no kuv twb muab txov nws twb tag lub neej txoj sia mus lawm. Kuv ntseeg hais tias kuv cov khoom zoo nws yuav tuag mus, nws yuav tsis muaj hnub sawv tau rov qab los lawm. Yog li ntawd nej txhua leej txhua tus tso siab tau thiab tsis txhob ntshai. Yog li ntawd cov tswv zej tswv zos nyob rau hauv lub zos hauv thiaj li txawm hais rau yawg Vaj Nplhaib hais tias, Sij hawm no koj pab tau peb lawm, yog li seb koj yuav yuav dab tsi peb mam li npaj kom tau rau koj. Yawg Vaj Nplhaib thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej txhob poob siab, kuv yog tus neeg pab zej pab zos, kuv tsis vam thiab tsis cia siab hais tias kuv yuav tau dab tsi ntawm nej rov qab. Yam uas kuv pab tau ces kuv yeej yuav pab nej kawg kuv lub dag lub zog. Kuv yog ib tug neeg quav quav yeeb thiab quav quav tej nyuag tshuaj toj siab ntawd li. Yog hais tias nej hlub thiab tshua no los nej muab me ntsis rau kuv nqa mus tau theeb hauv taug kev xwb ces zoo lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li txawm npaj tau me ntsis tshuaj toj siab los yog yeeb rau yawg Vaj Nplhaib thiab xa yawg Vaj Nplhaib rov qab los mus rau nws lub zej lub zos lawm. Yog li ntawd yawg Vaj Nplhaib tua phim nyuj vais ntu no kuv kuj muab tham coj los xaus li no lawm xwb. Peb mam li sib soj qab los mloog nyob rau ntu txuas mus ntxiv lawm yav tom ntej. Sawv daws nyob zoo.